El patrimonio, la renta, el acceso a los servicios básicos como son la educación, la sanidad, los recursos productivos son tremendamente desiguales entre las familias y conlleva la desigualdad de las personas y las aboca a la pobreza y a la exclusión social. Por tanto, desde UGT Madrid queremos presentaros también una serie de propuestas que voy a intentar extractar y bueno, resumiendo, diríamos que desde UGT Madrid reclamamos al gobierno regional de la señora Ayuso unas políticas sociales que protejan directamente a la infancia y a la adolescencia, que garanticen unas condiciones dignas y equitativas. Exigimos políticas públicas encaminadas a prevenir la pobreza que causa la exclusión social de las familias. En UGT demandamos, por ejemplo, promover un plan regional de lucha contra la pobreza. Esto es imprescindible para acabar con la desigualdad que tenemos en nuestra comunidad, para garantizar los derechos fundamentales de la infancia y la adolescencia. Exigimos también el desarrollo de acciones preventivas y asistenciales que contribuyen a disminuir y a eliminar el riesgo de pobreza y exclusión social de la infancia. Sería necesario desarrollar también un plan regional de vivienda. Los menores tienen derecho a vivir en una vivienda adecuada. Y la potenciación de políticas activas de empleo, un plan expresamente con recursos excepcionales para impulsar la contratación laboral y el empleo, especialmente de las familias más vulnerables. También en UGT Madrid exigimos una nueva ley de servicios sociales que afiance un sistema integrador e inclusivo, que garantice el reconocimiento de los derechos sociales y que dé respuestas necesarias y adecuadas en cada momento a las necesidades de la infancia y sus familias. Tristemente, en esta semana pasada se acaba de aprobar la Ley de Servicios Sociales de la Comunidad de Madrid, después de casi 20 años sin actualizar la antigua, y se ha sido sin participación social ninguna, unilateralmente, y bueno, pues abriendo la puerta de par en par a la privatización también de los servicios sociales.